wawazifumu amayi nake akuti athandize maganizo. Mayiwa amachokera ku Mangochi Monkey Bay. Mayiwa akunena kuti mu nthawi ya Kamuzu agogo awo ankakhala pa Coco Bay. Ali Coco Bay ndi kumalo kumene amapita a president aku Malawi pa holiday. Ndiye malo amene ajawo kumene kuli hotelo imeneyi. Malo amenewo adali agogo ake. Akuti akukhala mu nthawi ya Kamuzu agogo akewo kunabwera anthu ochoka ku boma adawawuza kuti asamuke. Ndi agogo ake aja mophatikizana ndi maneighbors awo amene ankakhala pamalo paja adasamuka. Ndiye mu nthawi imene ankachoka agogo ake aja adali ndi ziweto, adali ndi ng'ombe, adali ndi nkhosa, adali ndi nkhuku, adali ndi mbuzi. Zinthu zija zidasokonekera chifukwa chakuti sakadatha kutenga zonsezi. Adawapasa ma minutes kuti atenge katundu wawo azipita. Ndesanakwanitse kutenga zonse. Ndatapita amakhala ndakuti mu nthawi ya bingu anthu ochoka ku boma anapitanso ku Mangochi Monkey Bay kukafufuza zokhuzana ndi malowo. Ndatafufuza kudapezeka kuti anthuwa analonjezedwa kuti tiupasani ndalama, ndipo anthu ena adalandira ndalama zija, ena amalandira kawirikawiri zokhuzana ndi malo awo amene anawathamangisa, zokhuzana ndi katundu wawo amene anasokonekera. Ndiye kudapezeka kuti agogo ake antsikanayo sadalandire china chilichonse, mpaka na amuna awo adamwalira, mpaka na iwonso adamwalira. Ndatsikanawa chilungamo sakuchipeza, ndipo ndalama zokagula loya analibe, ndipo panopa alibe. Ndamonera ma videos anga, ndanaonera video imodzi imene ndimapempha maganizo kuchokera kwa anthu amene amandipanga follow, ndi pamene amanditumiza text kuti nanenso ndikufuna anthu andithandize maganizo ndi nkhani yakuti kodi ineyo ndilunjike kuti. Ndazifumu nkhani yake ndi imeneyi, angapite kuti apite ku bungwe lanji. Iwowa chimene afuna alandire chilungamo zokhuzana ndi katundu wawo amene anasowa mu nthawi ya Kamuzu, koma zinzawo adalandira ndalama zawo, koma iwowa sadalandire